Barça ɓe décidi Raphinha ko Arabie Saoudite jouata la saison prochaine. Mais avant tout d'abord, mi hiwro on be innde mon e yettoore mon e ka wawɗa e wontirde. Kadi non ko ɗum wiyetee officiellement grand match ji ɗi woni ko démarri ka Coupe du Monde ɗo. E yi hannde match Sénégal France on ino sakkitori non 3 buts à 1 en faveur de la France. Pourtant, sa ndaari no match on démarrir non, premier mi-temps on fof ko Sénégal joue mo. Premier mi-temps on fof kamɓe domini, ɓe heɓi occasion ji. Mais sugu ɗiɗo, si tawi woni heɓi occasion a rati, force la plupart du temps a perde match on. Parce que occasion mo Ismaïla Sarr kanum e Nicolas Jackson ɗi ɓe hawki ɗin premier mi-temps, ça ne pardonne pas. Et finalement, hindo résultat on 3 buts à 1. Ko Mbappé woni ko marki premier but on, deuxième but on Barcola, après que ko naati deuxième mi-temps. Juste après, Ibrahim Mbaye waɗi réduire score on à 2 buts à 1. Hay wonaali 2 minutes, Mbappé watti kadi wa mayru, woni 3 buts à 1. Ko ɗum ɓeyni wondema Mbappé waɗi battre record, anndanɗaa joueur jo français ɓurɗo markude e grand tournoi. Kanko mo mari 15 buts. Michel Platini marno 14, kano e Just Fontaine marno 13 buts. Kadi hannde woni officiellement meilleur buteur de l'histoire de l'équipe de France avec 58 buts. Te kadi non, ka mondial ɗo no waawi wonde ɗo sah, o batira record on, o wona meilleur buteur de l'histoire de la Coupe du Monde. Parce que feno ni mo mari 14 buts ka Coupe du Monde, alors que meilleur buteur de l'histoire on, Klose, ko 16 buts mari, ko hiike makko ɗon kadi ari ko Messi, Messi no mari 13 buts. Justement, hannde Argentine joue si ɓuri ɗo seeɗa contre Algérie. Donc, on ɗon débrief makko on ko wata wonede ko janngo, inchallah, peut-être sur TikTok. Ka même groupe France Sénégal on non, ko Norvège e Irak hikki ɗon feno ni ni, hiɓe immi tun ka deuxième mi-temps. Au moment mi woni enregistré vidéo on ɗo, hiɓe 2 buts à 1 en faveur de Norvège. Ko Haaland woni ko markani Norvège. Ɓeyni non Haaland kano marki premier apparition makko Ligue des Champions, premier apparition makko Bundesliga, premier apparition makko Premier League et maintenant Coupe du Monde, parce que ko o match ɗo hannde woni premier match makko Coupe du Monde. Jooni aren e information ji ɗin ɓeyni wondema Barça hino intéressé e Victor Reis, 20 ans. Ɓeyni wo Hansi Flick kanu e Deco fof waɗi impressionné par lui et voit en lui comme un joueur adapté au style de jeu de l'équipe. C'est-à-dire Deco ko ɗon ta directeur sportif Barcelone kanu e Hansi Flick fof maɓɓe waɗi impressionné par Victor Reis. Wondema premier démarche ji ɗin fuɗɗike actuellement ni hakkunde maɓɓe Manchester City pour renseigner-gol ndaara est-ce que City yeeyay mo. Ɗum non effectivement ɓayota City yeeyay mo. Mais ko jelu ɓe yeeyata mo, ko ɗon question on. Est-ce que Barcelone waawi mo soodude? Ko ɗon deuxième question on. En tout cas, min ɓay mi ndaari Girona e o saison feƴƴuɗo ɗo, c'est un bon défenseur. Avant mi muutaade non e information ji ɗin concernant FC Barcelone, déjà mi anndinay on côté Real Madrid, Nico Paz woni ko informé ɓe officiellement ni que o alaa envie hootugo Real Madrid fii honno, parce que mo renti feno ni ka poste ka jouata ɗon, feno ni déjà trois personnes ɗon walla quatre, ɓe no fof maɓɓe ko même poste ɓe jouata e makko, donc ko ɗum o ɗaɓɓata ton. Bernardo Silva, ko kamɓe ɗiɗo hawti poste. Franco Mastantuono, kamɓe hawti poste. Arda Güler, kamɓe hawti poste. Brahim Diaz, kamɓe hawti poste. Ko ɗum o ɗaɓɓoyta ɗon. Ka wi'ino recrutement Bernardo Silva on, o informé ɓe directement wondema o alaa hawtude. Mais non kadi ɓe annoncé officiellement wondema si tawi woni Mendy jaɓaali yaade Real Madrid waɗay résilier contrat makko. Du côté de Girona non, Barça wonaa Victor Reis tun intéressé mum, ɓeyni ɓe intéressé kadi e Tsygankov. O ɗo mo waawi jouer ailier droite, mo waawi jouer attaquant, mo waawi jouer milieu offensif. Wondema hiɓe renti e makko, si tawi woni o ari ɗon, o heɓay utilité moƴƴa non, ko joueur jo mo anndanɗaa ma ɓe waawi mo joɗɗinde banc, ɓe waawi mo jouinde, kadi o seera, parce que si tawi woni hannde Barça lancike officiellement pour soodugol mo, ɓe waawi mo heɓude pour moins de 10 millions d'euros. En plus, salaire makko on wonaa ko towi. En plus, lui aussi, c'est un bon joueur. Parce que min personnellement, championnat Espagne mi ndaaray ɗum moƴƴa. Girona hikka mi ndaari ɓe. Kun paykun ko wonde yiide ɓaawo men ɗo, ko paykun défenseur ni australien on. Ɓe ni Barça feno ni, kamɓe woni en tête de course pour ɓe ɓaawo mo signer ɓe nami Lucas Herrington. O ɗo ko 18 ans o mari feno ni, ɓe ni kanko woni défenseur ji ɓurɗo wonde prometteur en ce moment. Selon information ji ɗin aussi, réunion heɓike entre Deco kano e Moussa Sissoko. Moussa Sissoko non ko woni agent Barcola on, kanko woni agent kadi Junior Kroupi on. Ko woni tun min réunion ji hakkunde maɓɓe Moussa Sissoko, mo anndanɗaa ma kanko wonno agent, woni kay sah agent Ousmane Dembélé on, en anndi honno gerda o itti ɗon Ousmane Dembélé. Donc, Je ne crois pas trop, mais bon. En tout cas, ko affaire football ni, et tout est possible. Parce que eɗen anndi Barça no intéressé e Barcola, eɗen anndi Barça non kadi no intéressé e Junior Kroupi, kun paykun kon ɗen yiide ɗo. Ɗum ɗon forcément fewndo ni ni grand club ji ɗin fof intéressoto e kun paykun kon ɗen yiide ɗo, ɓe nama Ayyoub Bouaddi, ɓe ni le FC Barcelone est intéressé par le jeune milieu de terrain de Lille, Ayyoub Bouaddi, qui attire l'attention de plusieurs des meilleurs clubs d'Europe. Effectivement, fewndo ni ni Liverpool no faalaa mo, Real Madrid no faalaa mo, Barcelone. Grand club ji ɗin fof majji no intéressé e makko. Ɓe inni non wondema selon information ji ni fewndo pour yo Barça yeeyu Marc-André Ter Stegen wonaa ko hoyata. Fii honno? Sabu salaire makko toowuɗo on e condition physique makko. Donc fewndo ni ni Barça ko non waɗde ko ndaarugol no luɓinira mo kadi à nouveau, walla si naa ɗum no ɓe résilier contrat makko. Sa min no wondema du côté de FC Barcelone ɓe décidi wondema Raphinha la saison prochaine ko Arabie Saoudite jouata. Déjà bimbi, har ɓe yaltini information, le Barça ne demandera jamais à Raphinha de partir. Le joueur est libre de décider de son propre avenir. C'est-à-dire Barça meeɗataa mo forsude yo yahu. Kanko on himo waɗi libre, kanko suɓoto o yahay walla o yahataa. Ko fii honno ɗi information ji ɗo yalti, selon vous? Fii honno ɓe no Barça ne demandera jamais à Raphinha de partir? Fii honno? Ko kanko décidata. Fii honno? Déjà ka kiikiiɗe ɗo kadi ɓe inni wondema Raphinha a déjà reçu une offre salariale massive d'un club qatari. Il dit que l'été sera long s'il finit par partir. Cela laisserait une importante indemnité financière pour le FC Barcelone. C'est-à-dire wondema wo Barça, club on qatari gootum eno tegani mo salaire moolanaaɗo. Donc ɗo e mercato on gasude, tout est possible. En tout cas, Barcelone kamɓe, so tawi woni ɓe yeeyay mo, haray ko prix njano ɓe waawata mo yeeyude. Hay on information non gasaani, ɓe inni kadi wondema Al Hilal va tout donner pour Raphinha après la Coupe du Monde. C'est-à-dire Al Hilal waɗay tout pour ɓe waawa soodude Raphinha si tawi woni o Coupe du Monde ɗo gasi. Wondema sah hiɓe pari ɓeydango mo salaire makko on ɓuri laabi ɗiɗi walla laabi tati ko Barça woni ɗo actuellement ko. Wondema kanko Raphinha sah déjà himo humpiti on proposition ɗon. Donc fewndo ni ni kanko non himo lanndi waɗugol concentré pleinement sur le Brésil d'abord. Ka yiɗaa non si ko ɗi information ji ɗi yalti hoore joueur jo, la plupart du temps haray média ji ɗin puusa e moni no iwra ɗon. Parce que Raphinha ɗen anndi chaque mercato ko ni. En tout cas dal, ɗo Raphinha ɗum, tout est possible. Ɗo si tawi woni o yehi o mercato ɗo, annden tun koko programme non, te il y a de fortes chances yo Raphinha iw Barcelone e o mercato ɗo.